Séleucus m'a vengé à demi. Son ombre, en attendant Rodogune et son frère, peut déjà de ma part les promettre à son père. Ils le suivront de près et j'ai tout préparé pour réunir bientôt ce que j'ai séparé. Ô toi qui n'attends plus que la cérémonie pour jeter à mes pieds ma rivale punie, et par qui deux amants vont d'un seul coup du sort recevoir l'hyménée et le trône et la morte. Poison, me sauras-tu rendre mon diadème? Le fer m'a bien servi, en feras-tu de même? Me seras-tu fidèle? Et toi, que me veux-tu? Ridicule retour d'une sotte vertu, tendresse dangereuse autant comme importune, je ne veux point pour fille l'époux de Rodogune, et ne vois plus en lui les restes de mon sang. S'il m'arrache du trône et la met en mon rang, reste du sang qu'ingrat d'un époux infidèle, héritier d'une flamme envers moi criminelle. Aime mon ennemi et péris comme lui. Pour la faire tomber, j'abattrai son appui. Aussi bien sous mes pas, c'est creuser un abîme que retenir ma main sur la moitié du crime. Et te faisant mon roi, c'est trop me négliger que te laisser sur moi, père et frère, avenger. Qui se venge à demi pour lui-même à sa peine, il faut tout condamner ou couronner sa haine.
Iras-tu, Curias, et ce funeste honneur te plaît-il aux dépens de tout notre bonheur? Hélas, je vois bien qu'il faut quoi que je fasse, mourir ou de douleur ou de la main d'Horace. Je vais comme au supplice à cet illustre emploi. Je maudis mille fois l'état qu'on fait de moi. Je hais cette valeur qui fait calme m'estime. Ma flamme au désespoir passe jusqu'aux crimes. Elle se prend au ciel et l'ose quereller. Je vous plains, je me plains, mais il y faut à l'air. Non, je te connais mieux. Tu veux que je te prie et qu'ainsi mon pouvoir t'excuse à ta patrie. Tu n'es que trop fameux par tes autres exploits. Albe a reçu par eux tout ce que tu lui dois. Autre n'a mieux que toi soutenu cette guerre. Autre de plus de morts n'a couvert notre terre. Ton nom ne peut plus croître, il ne lui manque rien. Souffre qu'un autre ici puisse anoblir le sien. Je souffre à mes yeux qu'on saigne notre tête de lauriers immortels que la gloire m'apprête, ou que tout mon pays se reproche à ma vertu, qu'il aurait triomphé si j'avais combattu, et que sous mon amour ma valeur endormie couronne tant d'exploits d'une telle infamie. Non, Albe, après l'honneur que j'ai reçu de toi, tu ne succomberas ni vaincras que par moi. Tu m'as connu ton sort et j'en rendrai bon compte, et vivrai sans reproche ou périrai sans honte. Quoi? Tu ne veux pas voir qu'ainsi tu me trahisses? Avant que d'être à vous, je suis à mon pays. Mais te priver pour lui toi-même d'un beau-frère, ta sœur de son mari. Telle est notre misère. Le chouet d'Albe et de Rome ôte toute douceur. Au nom jadis si doux de beaux-frères et de sœurs. Tu pourras donc, cruel, me présenter sa tête et demander ma main pour prix de ta conquête. Il n'y faut plus penser en l'état où je suis. Vous aimer sans espoir, c'est tout ce que je puisse. Vous ne m'attendiez pas, madame, et je vois bien que mon abord ici trouble votre entretien. Je ne viens point armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout basse, et je soutiendrai mal ce que je ne crois pas. J'épouse une troyenne, oui, madame, et j'avoue que je vous ai promis la foi que je lui voue. Un autre vous dirait que sur les champs troyens, nos deux pères sans nous formèrent ces liens, et que sans consulter ni mon cœur ni le vôtre, nous fûmes sans amour engagés l'un à l'autre. Mais c'est assez pour moi que je me sois soumise. Par mes ambassadeurs, mon cœur vous fit promise. Loin de les révoquer, je voulus y souscrire. Je vous vis avec eux arriver en épire. Et quoique dans notre allié l'éclat victorieux eût déjà prévenu le pouvoir de vos yeux, je ne m'attardai point à cette ardeur nouvelle. Je voulus m'obstiner à vous être fidèle. Je vous reçus en reine et jusque à ce jour, je crus que mes serments me tiendraient lieu d'amour. Mais cet amour l'emporte et par un coup funeste, Andromaque m'arrache un cœur qui le déteste. L'un à l'autre entraînés, nous courons à l'autel. Nous jurons malgré nous un amour immortel. Après cela, madame, éclaté contre un traître, qu'il est avec douleur et qui pourtant veut l'être, pour moi, loin de contraindre à si juste courrouce, il me soulagera peut-être autant que vous. Donnez-moi tous les noms destinés aux parjures, je crains votre silence et non pas vos injures. Et mon cœur, sous le ventre, 1000 secrets témoins, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime avouer que du moins vous vous rendiez justice, et que voulant bien rompre un nœud si solennel, vous vous abandonniez au crime en criminel. Est-il juste, après tout, qu'un conquérant s'abaisse sous la servile loi de garder sa promesse? Non, non, la perfidie a de quoi vous tenter,
et vous ne me cherchez que pour vous en vanter. Quoi, sans que ni serment ni devoir vous retiennent, rechercher une grecque amant d'une troyenne, me quitter, me reprendre et retourner encore de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector, couronner tour à tour l'esclave et la princesse, immoler Troie aux Grèces, aux filles d'Hector la Grèce. Tout cela part d'un cœur toujours maître de souhait, d'un héros qui n'est point esclave de sa fouet. Pour plaire à votre épouse, il vous faudrait peut-être prodiguer les doux noms de parjure et de traître. Votre grand cœur sans doute attend après mes pleurs pour aller dans ses bras jouir de mes douleurs. Chargé de tant d'honneurs, il veut qu'on le renvoie. Mais, Seigneur, en un jour, ce serait trop de joie. Et sans chercher ailleurs des titres empruntés, ne vous suffit-il pas de ceux que vous portez? Du vieux père d'Hector, la valeur abattue, au pied de sa famille expirante à sa vue, tandis que dans son sein votre bras enfoncé cherche un reste de sang que l'âge avait glacé, dans des ruisseaux de sang, Troie ardente plongée, de votre propre main, Polyxène égorgée, aux yeux de tous les Grèces indignés contre vous. Que peut-on refuser à ces généreux coups? Madame, quel bonheur me rapproche de vous. Quoi, je puis donc jouir d'un entretien si douce. Mais parmi ce plaisir, quel chagrin me dévore. Hélas, puis-je espérer de vous revoir encore? Faut-il que je dérobe avec 1000 détours un bonheur que vos yeux m'accordaient tous les jours? Quelle nuit, quel réveil! Vos pleurs, votre présence, n'ont point de ces cruels désarmé l'insolence. Que faisait votre amant? Quel démon envieux m'a refusé l'honneur de mourir à vos yeux? Hélas, dans la frayeur dont vous étiez atteinte, m'avez-vous en secret adressé quelques plaintes? Ma princesse, avez-vous daigné me souhaiter? Songez-vous aux douleurs que vous m'alliez goûter? Vous ne me dites rien. Quel accueil, quelle glace! Est-ce ainsi que vos yeux consolent ma disgrâce? Parlez! Nous sommes seuls, notre ennemi trompé, tandis que je vous parle est ailleurs occupé. Ménageons les moyens de cette heureuse absence. Vous êtes dans un lieu tout est plein de sa puissance. Ces murs, même seigneurs, peuvent te voir des yeux. Et jamais l'empereur est absent de ces lieux. Et depuis quand, madame, êtes-vous si craintive? Quoi? Déjà votre amour souffre qu'on le captive. Qu'est devenu ce cœur qui me jurait toujours de faire un héros même envier nos amours? Mais bannissez, madame, une inutile crainte. La foi dans tous les cœurs n'est pas encore éteinte. Chacun semble des yeux approuver mon courrouce. La mère d'Onéron se déclare pour nous. Rome de sa conduite elle-même offensée. Ah, Seigneur, vous parlez contre votre pensée. Vous-même, vous m'avez avoué 1000 fois que Rome le louait d'une commune vouesse. Toujours à sa vertu vous rendiez quelque hommage. Sans doute la douleur vous dicte ce langage. Ce discours me surprend, il le faut avouer. Je ne vous cherchais pas pour l'entendre louer. Quoi?
pour vous confier la douleur qui m'accable, à peine je dérobe un moment favorable. Et ce moment si cher, madame, est consumé à louer l'ennemi dont je suis opprimé. Qui vous rend à vous-même en un jour si contraire? Quoi? Même vos regards sont appris à se taire. Que vois-je? Vous craignez de rencontrer mes yeux. Néron vous plairait-il? Vous serais-je odieuse? Ah, si je le croyais! Au nom des dieux, madame, éclaircissez le trouble où vous jetez mon âme. Parlez! Ne suis-je plus dans votre souvenir? Retirez-vous, Seigneur, l'empereur va venir. Au coup mortel qui m'a frappé. Votre douleur n'a point à craindre de blessures de vouer les droits absolus. Votre amour malheureux s'appelait sans se comprendre. Mais l'amour qui se plaît le plus n'est pas toujours le plus à plaindre. Mais l'amour qui se plaît le plus n'est pas toujours le plus à plaindre. Divinité dont j'ai reçu le jour, voyez mon désespoir et vengez mon amour contre un roi si cruel, armez votre colère. Ce cruel qu'il est songé qui est mon père, n'attirez point sur lui le céleste colosse. Vous ne demandez point qui sera votre épouse. Hélas, pour m'accabler, c'est assez de connaître que je ne serai pas à qui je voudrais être. Vous vivrez pour un autre amant et sans
Madame, voulez-vous que je vous parle net? De vos façons d'agir, je suis mal satisfaite. Contre elle, dans mon cœur, trop de bile s'assemble, et je sens qu'il faudra que nous rompions ensemble. Oui, je vous tromperai de parler autrement, tôt ou tard nous romprons indubitablement. Et je vous promettrai 1000 fois le contraire, que je ne serai pas en pouvoir de le faire. C'est pour me quereller donc à ce que je vois que vous avez voulu me ramener chez moi. Je ne querelle point, mais votre humeur, madame, ouvre au premier venu trop d'accès dans votre âme. Vous avez trop d'amants qu'on voit vous obséder, et de cela mon cœur ne peut s'accommoder. Des amants que je fais me rendez-vous coupable. Puis-je empêcher les gens de me trouver aimable? Et lorsque pour me voir ils font de doux efforts, dois-je prendre un bâton pour les mettre dehors? Non, ce n'est pas, madame, un bâton qu'il faut prendre, mais un cœur à leurs yeux moins facile et moins tendre. Je sais que vos appâts vous suivent en tout lieu, mais votre accueil retient ce qu'attirent vos yeux, et sa douceur offerte à qui vous rend les âmes achève dans leur cœur l'ouvrage de vos chances. Le trop riant espoir que vous leur présentez attache autour de vous leurs assiduités, et votre complaisance un peu moins étendue de tant de soupirants chasserait la cohue. Mais au moins, dites-moi, madame, par quel sort votre clitant d'honneur de vous plaire si fort, sur quel fond de mérite et de vertu sublime appuyez-vous en lui l'honneur de votre estime? Est-ce par l'ongle long qu'il porte au petit doigt qu'il s'est acquis chez vous l'estime où l'on le vouait? Vous êtes-vous rendu avec tout le beau monde au mérite éclatant de sa perruque blonde? Sont ces grands canons qui vous le font aimer? L'amas de ses rubans a-t-il su vous charmer? Est-ce par les appâts de sa vaste rein grave qu'il a gagné votre âme en faisant votre esclave? Ou sa façon de rire et son ton de fausset ont-ils de vous toucher su trouver le secret? Qu'injustement de lui vous prenez de l'ombrage! Ne savez-vous pas bien pourquoi je le ménage? Et que dans mon procès, ainsi qu'il m'a promis, il peut intéresser tout ce qu'il a d'amis. Perdez votre procès, madame, avec constance, et ne ménagez point un rival qui m'offense. Mais de tout l'univers, vous devenez jalouse. Mais c'est que tout l'univers est bien reçu de vous. Quel heureux sort dans ce lieu vous amène, madame. Sans mentir, j'étais de vous en peine. Je viens pour quelque avis que j'ai cru vous devoir. Ah, mon Dieu, que je suis contente. Leur départ ne pouvait plus à propos se faire. Voulons-nous nous asseoir? Il n'est pas nécessaire. Madame, l'amitié doit surtout éclater aux choses qui le plus nous peuvent importer. Et comme il n'en est point de plus grande importance que celle de l'honneur et de la bienséance, je viens par un avis qui touche votre honneur témoigner l'amitié que pour vous, à mon cœur. Hier, j'étais chez des gens de vertu singulière, où sur vous, du discours on tourna la matière. Et là, votre conduite avec ses grands éclats eut le malheur qu'on ne la loie pas. Cette foule de gens dont vous souffrez visite, votre galanterie et les bruits qu'elle excite, trouvèrent des censeurs plus qu'il n'aurait fallu, et bien plus rigoureux que je n'eusse voulu. Vous pouvez bien penser quel parti je suis prendre. Je fis ce que je pus à vous pouvoir défendre. Je m'excusai fort sur votre intention et voulus de votre âme être la caution. Mais vous savez qu'il y a des choses dans la vie
qu'on ne peut excuser, quoi qu'on en ait envie. Et je me vis contrainte à demeurer d'accord que l'air dont vous viviez vous faisait un peu tort, qu'il prenait dans le monde une méchante face, qu'il n'est compte fâcheux que partout on en fasse, et que si vous vouliez tous vos déportements, pourraient moins donner prise aux mauvais jugements. Non que j'y crois au fond l'honnêteté blessée me préserve le ciel d'en avoir à penser, mais aux ombres du crime on prête aisément fouet, et ce n'est pas assez de bien vivre pour souhait. Madame, je vous croyais l'âme trop raisonnable pour ne pas prendre à bien cet avis profitable, et pour l'attribuer qu'au mouvement secret d'un zèle qui m'attache à tous vos intérêts. Madame, j'ai beaucoup de grâces à vous rendre. Un tel avis m'oblige et, loin de le mal plaindre, j'en prétends le connaître à l'instant la faveur, par un avis aussi qui touche votre honneur. Et comme je vous vois vous montrer mon ami, en m'apprenant les bruits que de moi l'on publie, je veux suivre à mon tour un exemple si douce, en vous avertissant de ce qu'on dit de vous. En un lieu l'autre jour où je faisais visite, je trouvais quelques gens d'un très rare mérite qui, parlant des vrais soins d'une âme qui vit bien, firent tomber sur vous, madame, l'entretien. Là, votre pruderie et vos éclats de zèle ne furent pas cités comme un fort bon modèle. Cette affectation d'un grave extérieur, vos discours éternels de sagesse et d'honneur, vos mines et vos cris aux ombres d'indécence que d'un mot ambigu peut avoir d'innocence, cette hauteur d'estime où vous êtes de vous, et ces yeux de pitié que vous jetez sur tous. Tout cela, si je puis vous parler franchement, Magda me fut blâmée d'un commun sentiment. À quoi bon, disait-il, cette mine modeste et ce sage dehors que dément tout le reste. Elle est à bien prier, exact au dernier point, mais elle bat ses gens et ne les paye point. Dans tous les lieux dévots, elle étale en grande zèle, mais elle met du blanc que veut paraître belle. Elle fait des tableaux couvrir les nudités, mais elle a de l'amour pour les réalités. Pour moi, contre chacun, je prie votre défense. Elle aura su les folles que c'était médisance, mais tous les sentiments combattirent le mien. Alors, conclusion fut que vous feriez bien de prendre moins de soin des actions des autres et de vous mettre un peu plus en peine des vôtres. Qu'on doit se le garder soi-même en fort longtemps avant que de songer à condamner les gens. Et qu'encore vaut-il mieux s'en le mettre au besoin à ceux à qui le ciel en a commis le souhait. Madame, je vous crois aussi trop raisonnable pour ne pas prendre bien cet avis profitable et pour l'attribuer qu'au mouvement secret d'un zèle qui m'attache à tous vos intérêts. À quoi qu'on reprenant soit assujetti, je ne m'attendais pas à cette répartie. Madame, et je vois bien par ce qu'elle a d'aigreur que mon sincère avis vous a blessé au cœur. Au contraire, madame. Et si l'on était sage, ces avis mutuels seraient mis en usage. On détruirait par là, traitant de bonne foi, ce grand aveuglement où chacun est pour souhait. Il ne tiendra qu'à vous, qu'avec le même zèle, nous ne continuions cet office fidèle et ne prenions grand soin de nous dire entre nous ce que nous en
entendront ce vous de mouet de vous. Ah, madame, de vous je ne peux rien entendre. C'est en mouet que l'on pourrait trouver fort à reprendre. Madame, on peut, je crois, louer les blâmer toutes, et chacun a raison suivant l'âge ou le goût. Il est une saison pour la galanterie. Il en est une aussi, propre à la pruderie. On peut, par politique, en prendre le parti quand de nos jeunes ans l'éclat est amorti. Cela sera couvrir de fâcheuses disgrâces. Je ne dis pas qu'un jour je ne suive vos traces. L'âge amènera tout, et ce n'est pas le temps. Madame, commencez d'être plus d'avantance. Certes, vous targuez d'un bien faible avantage. Vous faites sonner terriblement votre âge. Ce que de plus que vous on pourrait avouer n'est pas un si grand cas pour s'auto-prévaloir. Et je ne sais pourquoi votre âme ainsi s'emporte, madame, à me pousser de cette étrange sorte. Et moi, je le sais, madame. Aussi pourquoi on vous voit en tout lieu vous déchaîner sur moi. Faut-il sans cesse de vos chagrins à moi vous prendre? Et puis je mets des souhaits qu'on ne va pas vous rendre. Si ma personne aux gens inspire de l'amour, et si l'on continue à m'offrir chaque jour des vœux que votre cœur peut souhaiter qu'on m'ôte, je n'y saurais que faire, et ce n'est pas ma faute. Vous avez le champ libre et je n'empêche pas que pour les attirer, vous n'ayez des impasses. Et là, et croyez-vous que l'on se mette en peine de ce nombre d'amances dont vous faites la veine, et qu'il ne soit pas fort aisé de juger à quel prix aujourd'hui on peut les engager. Si nos yeux enviaient les conquêtes des vôtres, je pense qu'on pourrait faire comme les autres, ne se point ménager et vous faire bien voir que l'on a des amants quand on n'en veut pas voir. Ayez-en donc, et voyons cette affaire. Passera le secret et forcez-vous de près et sans... Brisons, madame, un pareil entretien. Il pousserait trop loin votre esprit que le mien. J'aurais pris déjà le congé qu'il faut prendre si mon carrosse encore ne m'obligeait d'attendre. Monsieur, le temps répugne à l'honneur de vous voir. Le matin est plus propre à rendre un tel devoir. Mais de vous rencontrer, il n'est pas bien facile, car vous dormez toujours où vous êtes en ville. Au moins, messieurs, vos gens me l'assurent ainsi. Et j'ai, pour vous trouver, pris l'heure que voici. Encore est-ce un grand heure dont le destin m'honore, car 2 moments plus tard, je vous manquais encore. Monsieur, souhaitez-vous quelque chose de moi? Je m'acquitte, monsieur, de ce que je vous dois, et vous viens... Excusez l'audace qui m'inspire si... Sans tant de façon, qu'avez-vous à me dire? Comme le rang, l'esprit, la générosité, que chacun vante en vous. Oui, je suis fort vanté. Passons, monsieur. Monsieur, c'est une peine extrême lorsqu'il faut apprendre soi-même, et toujours près des grands on doit être introduite par des gens qui de nous fassent un peu de bruit, dont la bouche écoutée avec poids débite, ce qui peut faire voir notre petit mérite. Enfin, j'aurais voulu que des gens bien instruits vous eussent pu, monsieur, dire ce que je suis. Je vois assez, monsieur, ce que vous pouvez être, et votre seul abord le peut faire reconnaître. Oui, je suis un savant, charmé de vos vertus. Non pas de ces savants dont le nom n'est qu'un us. Il n'y a rien si commun qu'un homme à la latine. Ce qu'on habille en grec ont bien meilleure mine. Et pour en avoir un qui se termine en S, je me fais appeler Monsieur Caritides.
Monsieur Charipides souhaite. Qu'avez-vous à dire? C'est un placet, monsieur, que je voudrais vous lire, et que dans la posture où vous met votre emploi, j'ose vous conjurer de présenter au roi. Eh, monsieur, vous pouvez le présenter vous-même. Il est vrai que le roi fait cette grâce extrême, mais par ce même excès de ses rares bontés, tant de méchants placés, monsieur, sont présentés, qu'ils étouffent les bons et l'espoir où je fonde, et qu'on donne le mien quand le prince est sans monde. Eh bien, vous le pouvez et prendre votre danse. Il est vrai que le roi fait cette grâce extrême, mais... Ah, monsieur, les huissiers sont de terribles gens. Ils traitent les savants de faquins à hasardes. Et je n'en puis venir qu'à la salle des gardes. Les mauvais traitements qu'il me faut endurer pour jamais de la cour me feraient retirer si je n'avais conçu l'espérance certaine qu'auprès de notre roi vous serez mon mécène. Oui, votre crédit m'est un moyen assuré. Eh bien, donnez-moi donc, je le présenterai. Le voici, mais au moins soyez-en la lecture. Non. C'est pour être insolite, monsieur, je vous conjure. Ô roi, sire, votre très humble, très obéissant, très fidèle et très savant sujet et serviteur Charipides, français de nation, grec de profession, ayant considéré les grands et notables abus qui se commettent aux inscriptions des enseignes des maisons, boutiques, cabarets, jeux de boules et autres lieux de votre bonne ville de Paris, en ce que certains ignorants compositeurs des dites inscriptions se renversent par une barbare, pernicieuse et détestable orthographe, toutes sortes de sens et raisons, sans aucun égard d'étymologie, analogie, énergie, ni allégorie quelconque. Au grand scandale de la République des lettres et de la nation française, qui se décrie et déshonore par les disabus et fautes grossières envers les étrangers, et notamment envers les Allemands curieux lecteurs et spectateurs des dites inscriptions. Ce placet est fort long qui pourrait bien fâcher. Ah, monsieur, pas un mot ne s'en peut retrancher. Achevez promptement. Supplie humblement votre majesté de créer pour le bien de son état et la gloire de son empire une charge de contrôleur, intendant, correcteur, réviseur et restaurateur général des dites inscriptions, et d'y honorer le suppliant, tant en considération de son rare et éminent savoir que des grands et signalés services qu'il a rendus à l'État et à votre majesté, en faisant l'anagramme de votre dite majesté en français, latin, grec, hébreu, syriaque, chaldéen, arabe... Fort bien! Donnez-le vite et faites la retraite. Il sera vu du roi. C'est une affaire faite. Que de vous, que jamais d'Henriette il put être l'épouse. Il est de votre honneur d'être assez vos contraires, et c'est un homme enfin qui ne doit point vous plaire. Jamais je n'ai connu, discutant entre nous, qui lutte au fond du cœur de l'estime pour vous. Petit sot! Quelque bruit que votre gloire fasse, toujours à vous louer, il a paru de glace. Brutal! Et 20 fois comme ouvrage nouveau, j'ai lu des vers de vous qu'il n'a point trouvé beaux. L'impertinent! Souvent nous en étions aux prises, et vous ne croiriez point de combien de sottises. Et doucement, madame, un peu de charité, de grâce, ou tout au moins un peu d'honnêteté.
Quel mal vous ai-je fait, et quelle est mon offense, pour armer contre moi toute votre éloquence, pour vouloir me détruire et prendre tant de soin de me rendre odieuse aux gens dont j'ai besoin? Parlez, dites d'où viennent ce courroux effroyable. Je veux bien que madame en soit juge équitable. Si j'avais le courroux dont on veut m'accuser, je trouverais assez de quoi l'autoriser. Vous en seriez trop digne, et les premières flammes s'établissent des droits si sacrés sur les âmes qu'il faut perdre fortune et renoncer au jour, plutôt que de brûler des feux d'un autre amour. Au changement de vœux, nulle horreur ne s'égale, et tout cœur infidèle est un monstre en morale. Appelez-vous, madame, une infidélité, ce que m'a de votre âme ordonné la fierté? Je ne fais qu'obéir aux lois qu'elle m'impose, et si je vous offense, elle seule en est cause. Vos charmes ont d'abord possédé tout mon cœur. Il a brûlé 2 âmes d'une constante ardeur. Il n'est soins empressés, devoirs, respect, services, dont il ne vous est fait d'amoureux sacrifices. Tous mes feux, tous mes soins ne peuvent rien sur vous. Je vous trouve contraire à mes vœux les plus douces. Ce que vous refusez, je l'offre au choix d'une autre. Voyez, est-ce, madame, ou ma faute, ou la vôtre? Mon cœur court-il au change, ou si vous l'y poussez? Est-ce moi qui vous quitte, ou vous qui me chassez? Appelez-vous, monsieur, être à vos vœux contraires, que de leur arracher ce qu'ils ont de vulgaire, et vouloir les réduire à cette pureté où du parfait amour consiste la beauté. Vous ne sauriez, pour moi, tenir votre pensée du commerce des sangs net et débarrassés, et vous ne goûtez point dans ses plus doux appâts cette union des cœurs où les corps n'entrent pas. Vous ne savez aimer que d'une amour grossière, qu'avec tout l'attirail des nœuds de la matière. Et pour nourrir les feux que chez vous ont produites, il faut un mariage et tout ce qui s'ensuit. Ah! Quel étrange amour, et que les belles âmes sont bien loin de brûler de ces terrestres flammes. Les sangs n'ont point de part à toutes leurs ardeurs, et ce beau feu ne veut marier que les cœurs. Comme une chose indigne, il laisse là le reste. C'est un feu pur et net, comme le feu céleste. On ne pousse avec lui que d'honnêtes soupirs, et l'on ne penche point vers les sales désirs. Rien d'impur ne se mêle au but qu'on se propose. On aime pour aimer, et non pour autre chose. Ce n'est qu'à l'esprit seul que vont tous les transports, et l'on ne s'aperçoit jamais qu'on est un corps. Pour moi, par un malheur, je m'aperçois, madame, que j'ai, ne vous déplaise, encore tout comme une âme. Je sens qu'il y tient trop pour le laisser à part. De ces détachements, je ne connais point l'art. Le ciel m'a dénié cette philosophie, et mon âme et mon corps marchent de compagnie. Il n'est rien de plus beau, comme vous avez dit, que ces vœux épurés qui ne vont qu'à l'esprit, ces unions de cœurs et ces tendres pensées du commerce des sens si bien débarrassés. Mais ces amours pour moi sont trop subtilisés. Je suis un peu grossière, comme vous m'accusez. J'aime avec tout moi-même, et l'amour qu'on me donne en veut, je le confesse, à toute la personne. Ce n'est pas la matière à de grands châtiments, et sans faire de tort à vos beaux sentiments, je vois que dans le monde dont suit fort ma méthode, et que le mariage est assez à la mode, passe pour un lien assez honnête et douce, pour avoir désiré de me voir votre épouse, sans que la liberté d'une telle pensée ait dû vous donner lieu d'en paraître offensé. Eh bien, monsieur, eh bien, puisque sans m'écouter, vos sentiments brutaux veulent se contenter, puisque pour vous réduire à des ardeurs fidèles, il faut des nœuds de chair, des chaînes corporelles. Si ma mère me veut,
Je résous mon esprit à consentir pour vous à ce dont il s'agite. Il n'est plus temps, madame, une autre a pris la place. Et par un tel retour, j'aurais mauvaise grâce de maltraiter l'asile et blesser les bontés où je me suis sauvé de toutes vos fiertés.